Ырӑ кӑмӑллӑ та черчен чунлӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп. Ҫемье ӑшшине упракан мӑшӑр. Ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тӑрӑшакан анне. Ӗҫре вара маттур та хастар, яваплӑ ӗҫчен. Сӑмах республикӑри пултаруллӑ та хӑйсен ӗҫне парӑннӑ хӗрарӑмсем пирки пырать. Тӗрлӗ производствӑра вӑй хуракан, ҫав вӑхӑтрах пултарулӑх патне туртӑнакан хӗрарӑмсен ӗҫ ушкӑнӗсем хушшинче «Хӗрарӑма мухтар» республикӑра пӗрремӗш хут ӑмӑрту иртрӗ. Куллен вӗсем производствӑра, тӗрлӗ заводра вӑй хураҫҫӗ, ӗҫлӗ документсемпе тимлеҫҫӗ. Паян вара сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Кашни ушкӑн хӑйне евӗрлӗ, вӗсем ӑмӑрту тапхӑрне яваплӑн та хастаррӑн хатӗрленнӗ. Пирӗн ушкӑнра питӗ маттур хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир паян ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Хӑйсен ушкӑнӗпе паллаштарасси, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ, килти ӗҫе пурнӑҫлани, апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӑсталӑхра та чи маттуррисен йышӗнче пуласси. Ушкӑнсен тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама тиврӗ. Сцена ҫинче чӑн-чӑн тупӑшу хуҫаланчӗ. Эпир хирсемпе питӗ лайӑх ташлатпӑр, юрлатпӑр, карм ташлама. Конкурса республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ. Ҫакӑн йышши ӑмӑртусем ҫулран-ҫул ырӑ йӑлана кӗрессе шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Пултарулӑха кӑтартасси, пӗр-пӗрин ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашасси, пикесене тӗрлӗ енлӗн аталанма майсем туса парасси ҫакӑ тӗп тӗллев пулса тӑрать те. Пирӗн заводра питӗ маттур та пултаруллӑ хӗрсем ӗҫлеҫҫӗ, пур ҫӗрте ӗлкӗреҫҫӗ, пурне те тӑваҫҫӗ. Конкурссенче те участвовать тӑваҫҫӗ. Хастар пулмалла, пурнӑҫа юратмалла, пӗрле ӗҫлекен ҫынсене юратмалла. Вара пурне те веҫ пулать. Хутшӑнакансем ҫеҫ мар, уява килекенсем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Маттур та хастар пикесенчен тӗслӗх илчӗҫ, чунпа савӑнчӗҫ, кӑмӑллӑ самантпа киленчӗҫ. Тӗлӗнмелле конкурс, илемлӗ, хитре. Ҫак командӑсене пӑхса хамӑрӑн та сцена ҫине тухас килет тӗрӗссипе. Тӗлӗнмелле хӗрарӑмсем ӗҫре, производствӑра кӑна мар, чӑнах та, ҫакӑн пек сцена ҫинче те пултаруллӑ пулни. Чӑнах та, пӗтӗмпех хӗрарӑм аллинче темелле. Вӗсене пӑхса пирӗн те ҫавӑн пек командӑсем тӑвас килет. Хамӑрӑн учрежденисенче мӗнле ҫынсем ӗҫленине пӗлтерес килет. Хӗрарӑма мухтар республикӑра иртекен пӗрремӗш ӑмӑрту тепӗр хутчен хӗрарӑмӑн тивӗҫне ӑнланса илме май паракан, пултаруллӑ та хастар пикесемпе паллаштаракан тата малалла та ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма хавхалантаракан конкурс пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Маргарита Мельникова, Антон Вовк.